khowai Tulasikor adi bolongni bisingo klaijak Purbo Rajnagar ADC village Pholoka Kameni takhok nolia deproma o ungtong jorao belekino tongnani tongke sep sanani sake sep dukung sugya angi tongmani takhok nolia deproma phiaba takhok nolia depromani bihigbo sak hamya tai busabo sak hamya angi tongmani o jorao luku chubasu sanmani bo luku rokbo chubasu rijagya panchayat thangai chubasu sanmani bo bihig eba busano treatment ni bagai hospital tlangna bagai panchayat bo haino sajago phan krei panchayat phan krei suba mungri mai hene sajamane koktuma takhong nolia deborma sawai khana rekha phiaba nok bo krei nok bo sanka bo Tulasikor adi bologo thangai tai eba Purbo Rajnagar ADC village thangai phiaba nok bo rijagya olo ungano himang no bisi kubang makawi thangka tabu bo nok manya haini bagai no takhong nolia deborma noguma isana krei phano lephang bikhon gandri phalai riyakhong wawoi langa dingra wawoi takhok rok wawoi bo chawoi tongjamani eba phaisa sawo phaisa sayakhai oje langa dingra takhok abo haike mikhon gandrei kat bagala bufang phalai chai tongoino bo nogo khoksa khoksu rang khatewoi abo haikeno bo tongnani nok kring tamonjora nok snamboi bo tongjamani phiaba o nok bo rang krin boge tagbo bo paimanya phiaba sarkar thani nok sanmanbo nok manya angui tongo o ungtong jorao phiaba tai abo simung boya tei nungnani bo bini jungjal current ni bagi bo current office ko thangai current bagi bo sanka current bo rijagya belekhin kopal hamya o ungtong jorao takhong nolia deborma busabo sak hamya bihi bo sak hamya baheke choli tongjakhana huk haba khaiye phiaba kheto jumi kre huk haba khaino chai tongjao bo phiaba tai bo abo simung boya bihik busa noko sak hamyang tongpuru haksalo thangai rega khlaimanya ano rega khayoi phono waisao su dai din sambo rega dai rijagya o ungtong jorao khapang ta hoktai bohuk song belekhino khamani ko phiaba tini takhok nolia simingya phiaba tini kwbangma lukurongno mohai krei jungjal angai tongo phiaba krei ni saiphono krei tebo laikhukjak krei o bigra mane orni kogya haini bagino takhoktai bohuk song mohai ungtong jorao lukusuba mung buinori tongma haikino takhong nolia debormanobo tabo bubagra ADC hapang chalogoi tongmani bisingtei bonobo suba moi mangkha hangkai belaikheno hamnai hine jeng kok tv ni bisingtibo norokno koimung yapharo tai abo simung boya phiaba khowai Tulasikor bolokni andarni bisingo kwbangma thaino suba lai tongo phiaba tini takhong nolia deborma khe konabo khitarjak bakuma perjak angoi tongo lukurok bai naharjagya lukurok bai phunukjagya angoi tongmani koktuma naitongni soyagari pulan singpata jora biru report chini kok tv sagari kaka nini motam para mo ko tong ko ka bari be mo para ta nini mong kai nolia deborma panchayat kai panchayat ko Purbo Rajnagar bolok ngeni tam klai boloi ko Tulasikor bolok acha nang nokrok da mankha manya nang nokrok sara sanka panchayat ko sanka angko bolok rok thangna naikha bolok ko kai naiji ko bolok panchayat se kring to bolok tongna kogya ingke san member chairman sanka ko ta ko to maya ko ta tamo hin chanor nung sanpuru ko tabu kun kis kori to ni sata no kai no aje ja list mani abu toma abu sin mamba yo hiso ingke ojoro rogon ni list okna hajak ta tong abu ane list ta na hajaya borong na haya na je khai tonai rok ingke nin mo nok tangmale sabo tangai dikha ma mo tamo khang ne ne ko ya hu tanya phale ya ha nyo khaya sa ko khaya sa khai aji wo ko ang tin pai ma tang khata nini chere rok tot tong cerai ko kaisa betul mo ko ya akan ni dihi bo rugi akai ta cerai rok pa na tong rok ta ingke nini card nok le bobo hai kate detail ingke nini job card pre tong tongo kamok deman kambo ko tisari dikya ane rugi ba ko ni samun titi se ga dai ko peran mo ya ko dini rok peran mai ang na ko jagi bo ma to ko nang pasor rok kai subai de bo mo bo man khang kai tisari man na ingke namo khaina ko tisari je ga bu rega khaina mung tangbo mane thang khaimani ya nogo sori no ko si ga ate gang klema jeta
Emang neng tamorok halirok tamrok kaisa. Yo kanya ro wari khalo ka do warai khalo. Ani bi baina ate ro kai kai ta puro khalo. Nge tabu khana nono kuno nogni sep sabok jage ko. Ni jaya. Nge neng tabu edise hapang eba ponche chal khona ro neng taktam sanane musong. Bono boy ga sana musong takija. Ana nok khana sumari ba di dina. Buat sangkai tonggoy, nau bukuri kutang geri, kita nau boy ko hanya saya mah, an pore apa hanya, kayak gue sabar coba coba kerja, aku telang nani ini yang tuan tetap untuk coba terus sangka, aku telah telang lagi mana, aku manja, coba suruh pemanya, tuan tetap orang sering tu member, Kebo apa hai jung tong mani jora rogo nini nuk mo rogo phai eba tabu mo thain jak tane rok thanggrung thang tane rok kebo da phai choi ke pontet ni torot theke rok ni nuk mo ko phai kya ini phaya ko kaisa ko nak coba phaya na aku saman coba naik keriko sawi ke nekena na sapur ko tam ni sapuro tuan tetap orang keri dok ni sata aku bayi yang ngai neng mo hai ke mong no neng tongui tong jawo na mo hai ke mang tong jata karen no khator tong ni no karen mai pang dorga soro rebe kya kungi thega karen no phaya bunia ha karen tong tonggo ni no karen manya ai pang office phon to sani kya karen office haro kungi thega ai muti ke yan yang haro wa ka do ra kai sai tong jata takko kale nang mo hai ke sai tong mani busu bisiro ka khana o ma ka khang to pondo slobo ka khana te ma abi khang sai tong tani ro ka poro komni khalika ni busa botir la kada kai bekha kaisa ji kai mang kai kai ko kaisa ru ji te ke ni bo ko sigla soyo bo kai me ko ta ambai ang nok khungsa ani busan no ko dokter lang na ro aboro খুব ছানা মুখ তাং বং আন কন্টেক্ট আবো coba suruh nang naik loko coba sun nang loko coba suruh naik nok khungsa dokter lang na bagai rogo coba suruh naik kita tai nengtam sana musong kita kantor calu tongnai ro nang sana saklai ta abo kita tai abo ni bade bo tai neng tong ko song tong nai lugu rok abo ro no len nang bo bai coba susan coba sih ko nogo mai kire abo bang coba sana kita pakai ang no kamu tu seman dinamba kita kamu tu seman bagi kita ada apa ibu ang thang klai cai mama ya ka ni bihini mo hitama ang bihini mo kai cairan ni cairan deh bro ni mo kan noli ada bro no hamba bukan nok sebai sih monok mani nok sebai mata ang nok sebai sih angkai nok bisa sampai mana yang kan ni macam yang sana mana itu apa sah kan nok itu sana mai beri kita pun nok jadi apa mai asal sebab sana sih kai sebai ni beri yang dia buat kita pun sesuatu apa Enggak boy kay nini opara gana rogo boy nok maning tong mo na. Man no may. Boga an para ka tamo mo mecha. Dala no mambayo. Akai pera nok chanja mata. Mane kaisa nok kaham ka tang nijang na mo sung jakta. Kaham kai tang nijang mo tang ka. Ti ro le nang bo ba hai ro khay nang tong. Ti boy ko pesa sulung si ma thangwa. Pesa sulung go. Pesa dong thong ma no. Ti ro ne bukun sep kare. Boy nyoro ro ka boy ki ti ro kaham ka de man nang boy bra te kina. Ko boy ke ko pisani ne ko sablai bin na hatang ko bai. Motor bai. Motor bai. Boy hai motor bo pai mai ya kai. Pai me. Karen bu kare. Karen mo kare. Ponu khai man jaya. Khai me ta. Ko ko kija khai sa jawo. Ko rai sa jawo ta. Do. Hambai no nam de ke.